kecewa, saya minta maaf ya. Saya kecewa dengan aparat juga memang. Sorry. Saya kecewa melihat kondisi yang sekarang. Masalah kecewa itu kan bukan apa Pak. Mari saya hanya ingin mari kita kerjasama Pak supaya jangan lanjut kita membuat. Kita bicarakan baik-baik ini semua Pak. Artinya kalau kita bicara di tempat begini kan kurang baik juga. Mari kita di meja. Itu Pak. Kalau di sini kan tempat. Kalau begitu komunikasi kami ketemu dengan Pak Asad Pak. Ya orangnya. Saya ketemu. Kalau itu Pak. Iya. Itulah percayakan kepada kami Pak soal proses itu. Terus terang aja Pak. Ya, itu aja. Ya. Tidak usah terlalu buru Pak. Pasti kami akan tambah. Ya. Oke Pak. Panjang Pak, panggil ini, panggil ini, Oke. panggil itu. Bukan gitu Pak, ini pasal Pak, masalah. Ini masalah kondisinya. Saya minta. Ini kan ada situasi Pak. Jadi Saya paham itu. Iya. Hah? Ya, tenang aja Pak. Sampaikan pada mereka Pak. Tidak usah terlalu emosi apa. Wajar kami emosi Pak. Kalau pribumi dikasih seperti itu Pak. Wajar kami emosi. Saya tahu Bapak justru Bapak yang harus amankan kami. Kami keberadaan kami di sini kan tujuannya untuk itu. Kan begitu Pak. Saya tahu Pak. Saya hanya minta amankan dulu ke sana Pak. Jangan sampai teman-teman banyak di sini tanpa masalah nanti. Artinya saya percaya sama kita. Kita sampaikan kepada rekan-rekan. Iya saya paham, tapi orang sudah tahu kondisinya bagaimana sifatnya ini orang. Dari dulu kami tahu ini orang. Saya hanya itu aja. Saya angkat topi sama Bapak kalau Bapak bisa Pemilik bertemu dengan MTT kami silaturahmi Selatan sama dia Kota atau bawa ke sana. mengancam pistol dan Saya hanya mau seringkali tahu Pak, biar bagaimana Hendrik adalah anggota saya di organisasi saya. Ini bukan cuma PP. tidak diambil tindak lanjuti Pak kantor polisi. Mau. Saya siap Pak, kalau begitu, kalau perlu langsung dengan ini. Tunggu habis dulu. Tunggu habis ya. Tunggu habis dulu. Jangan kendor. Nggak ada.